I PML, Pee, Merlin e Leon presentano Il mondo di Patty doppiato. Ma rim, che è? Eh sì, ma vuoi finire spa sempre, io che Ah. sempre. Cioè, come mamma fa qua? Eh no, ma sto al covo 2 spando, devi lasciarmi livellare, capito? Basta, fammi prima salire di livello e poi ti espo. Capì? Ma Aspetta. quando mi hai speso ancora 40, io non fa un famoso. No, devi aspettare che salgo di livello. Vai, io, ma serve una ricarica. Eh beh, e scusami, e io proprio te l'essa fa sta ricarica, non ci chi? capisco. Tu tieni il bancomat, la posta P. Io a me non la tengo perché me l'hanno rubato. Però mi serve. Ma ok, vabbè, io te faccio La la roba. potesse fare, Ma ma. capo, come chi sta voglio io. Ma la potesse fare, comunque, però mi va. Comunque, mo vattene, Germano. Nerdo, non giocare. Non mi giocare. Vabbè, comunque da Ah, dici, Ma ah, serve, quando, ah. e quanto? 25 euro. Perché hanno già peccato. Ah, ma è un poco assai. Ma chi le tenga la preda difesa più tre scheggiata, l'ha scheggiata, ma faccio. Sa Ho da là, capito. poi mi serve pure un 4 bonus, un po' chi la nero più 9. Ah, ho capito. Va giù, mi spiace. Però una cosa, no? Poi la prossima volta ti faccio pure la Ah, ricarica. vabbè. Perché chi la così una volta tu a me, una volta a te, così facciamo pure. Ah, vabbè, ya, allora ti faccio la roba. Grazie, ah. Ma come sei bravo. Però mi raccomando, la famiglia, perché quello mi serve un po'. No, Mi serve. però ho una condizione. La gente già, te la faccio la roba. No, una condizione. Dopo tu mi buffi al covo 2 tutto il tempo che voglio. Ma ti buffo, Capito? Ma io ho sciamano Eh. a livello 80, io tengo 90 guerrieri, mannaggia la miseria. Oh, oh, già faccio più, già faccio più. Già faccio più. E stai qua, senti, Oh, dici, mamma mia, che ti è successo, Leo? già faccio Racconta. più. Sto, sto Che? da Come tre te giorni senti? così. Sto provando a già cagare, ma si è appilato, secondo me si è appilato un buco. Ah, e come Non che hai mi fatto? esce. Che ti è Niente. successo? Sei un incubo. È Racconta. impossibile, già cagà. Non mi esci, mi sforzo, mi sforzo, ma non mi Ah, esce. ma ti provate a Starei pigliare da un'aspirina, non male. L'aspirina, so. ma anche l'aspirina mi scalda il culo, non ho capito. Vabbè, ma ti mise con questo supposto? No, ho buco si è appilato, si è Ah, e allargato. provate a mettere una supposta. No, ma- Una supposta, che le là grandi. Che lì là grande. La gente comunque non ci sta. Sì, sì, facciamo. Che la là grossa che teniamo in da clinica. Vabbè. Capì? Ma Che no, la là ma sta sei fuori, sicuro che io- funziona? Sei sicuro? Sei sicuro o no? Provare per credere, le ha. Ok, ma ci provo a credere, però. Cazzo, E vabbè, ya, fammi sapere la doppia. Però poi va a cagare, ma raccomando. Ma Lo boh. prometto. Te lo prometto. Grazie, ah, grazie. Ciao. Ciao. Ah, no, no.